Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Pini niphai 30 arni lakha 13 Langhin constituency keparlo Birsing Hanse arong along Karbi Medium LP School lapen Mai Birik Model English High School along KAAC EM Billy Mohan Khaklari ahin pen lo kecharli adim mesen nangji pu mathasi elong a school pen lakh 500 land development asai paklem ponlo. Setame laso asai along keklem atum mate contractor atum abang asai klemklepin pen tangka ulai-et amat pini arni anta ingsamri abangke ningduklo. Lapen pinrem ponlo pusi ningje pon. আমি আজি আহি আজি ইয়াত গণেশ আথৈ কাৰ্বি মিডিয়াম LP স্কুলত ইয়াত আমি দেখিব পালোঁ যে ডেভেলপমেণ্টৰ কিবা কিছু কিবা তাৰমানে ইয়াত বহুত তাৰমানে কাম কৰা নাই, কৰা নাই তাৰমানে তেনেকুৱা বিল বুলি ওলালে কিন্তু কাম কৰা নাই। স্কুলৰ অৱস্থা আপোনালোকে চাব পাৰে, স্কুলৰ অৱস্থাও নাই। আৰু কিবা আৰ্থ ফিলিঙৰ কামটো আমি ইয়াত দেখিব পোৱা নাই। তাৰপাছত এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কামো আমি দেখি পোৱা নাই। সেইটো কথালৈ আমি ইয়াত আমি আহিলোঁ। তাৰপাছত আমাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কথা ক'লে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, আমাৰ Honourable Chief Executive Member of Karbi Anglong, তেওঁ কিন্তু ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণেতো বহুত কাম কৰি আহিলে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত কিছু কণ্ট্ৰেক্টৰ বা কিছুমান হেডমাষ্টৰবিলাকে যিটো কাম কৰিলে সেইটো আমি সন্তুষ্ট পোৱা নাই। আমি ছাত্ৰ সংগঠন হৈ সেইটো আমি সন্তুষ্ট পোৱা নাই। আমি আহিলোঁ, আমি দেখিলোঁ আৰু আপোনালোকক কিছু দৃশ্যও দেখাই দিম যে স্কুলৰ অৱস্থা কেনেকুৱা আৰু ডেভেলপমেণ্ট কেনেকুৱা চলি আছে। বিল ওলালে, বিল ওলোৱাৰ পাছত কিন্তু একো ডেভেলপমেণ্ট ইয়াত দেখা পোৱা নাই আমি। সেইটোৱে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। তাৰপিছত একশ্যন ল'বলৈ আমি গভমেণ্টক, তাৰমানে আমাৰ honourable CEM doctor Tuliram ৰংহাঙক, তেওঁলোকৰ ওপৰত একশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছোঁ। Lapente labangso aphuthak along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang setame prapjin pen ardi endun pen a contractor atum aphan action envek nangji pusi pherangke athengno pen nangningjedun. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Lokhimon aron kekroi arat atum aningkanvang tame Lokhimon karcho ketalon asai dengponbom vangbom asonsi penang lethota lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Tokolangso Lokhimon dovan along ta kevangji 68 angdeng Lokhimon karcho ketalon mesen me-et pen ketalondun long pemeji aphan pura kekim kerang alir alon kipi lapen kepangthir asai tame dengponbomlo. Lasonsi Karbi Anglong alongri mate North East along kedo Karbi arat pen chenglok Lokhimon aron kekroi arat adovan tin aphan tame kevangji ingdeng 68 Lokhimon karcho ketalon 2026 apharman mesen me-et pen ketalondun thekji ahirjume Tokolangso Lokhimon dovan ariso ejang Chingrum Amei chunbang, Rangsina Ingti lapen Klembarim chunbang Deboram Terang atum pen tame chepajirpon. Aphrangsi neli non kevangji Karbi Sengkan Kimi lapen Lokhimon karcho akardom pajirlo, kadokave aphan sitame kardom. Neli men Thare Rangsina Ingti lapen neli dak Tokolangso Lokhimon adovan along riso ejang Chingrum Amei chunbang arpu si neli klemponbom. Pini nelitum dak isi dovan alongri angkang keparlo Tokolangso Lokhimon adovan along tum riso ejang along dovan langchari amei lapen chingri amei songthom chelangpet pen pini mate non kevangji Lokhimon karcho mate Thangthang niphai 3 pen niphai 7 arni an aphan nelitum dak dovan along chesik chedangponlo lapen dovan paklar asai klemponlo. Lasi non kevangji Lokhimon karcho ketalon ponji along tum un-an pen ke riso ejang pen mate dovan langchari songthom chelang pen alir alon ponji aphan lapen Tokolangso arong an suse kepaklar ponji aphan nelitum chethan chimum lapen chesik chedang ponpo lapen non kevangji Lokhimon karcho ketalon Lokhimon kekroi arat mate adovan tin Lokhimon kekroi arat kedo-an aphan sitame non kevangji Thangthang 5 talon mesen me-et pen talon ponlongji aphan nelitum dak Tokolangso riso ejang lapen Dovan Langchari Chingri Amei chelangpet pen Arnam Lokhimon ahirjume nanghangpiklo, kardom. Lapen lason thakthaksi Tokolangso Lokhimon Dovan along tame mephun me-et pen ketalondun thek pemeji aphan Arnam along ahirjume nanghangpidun hurtha puta choningri pon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.